Okay. Be careful. Si Mami oh. Si Mami. Siso. Siso kayo. Daddy. Hold on. Move. Take a step. I don't want. Go, Kali. Kaya mo yan. Okay, step forward. Okay. Stop naman. Oh. Ilipat mo na isang paa mo. Oh, di ba? Saan ba? Dito? Kaliwa? Here, oo. This way, nak. Kali. Sa kanan. Kali. Follow, Mommy. And then, yan sa right. Tayo sa right side. Dyan lang sa gilid, oh. O, sige dito, yun, oh. Lampas ko si Mami. Go. Go, Kalipot. Uy. Kaya mo yan, sige. Sige, kaya mo yan. Alam ko to eh. Alin? Alam mo yan, yung inaano ng skateboard yan, di ba? Opo. Diyan sila dumadaan. Yes, sila dumataan. Sige. Okay. Dito na ko. Pag marunong ka no. Yan pag ganun. Tatry niya.